kas juttu, luuletust, muistendit, näidendit, mida tahes, mis teie fantaasia teile ette toob, seda teete. Aga ma kordan ja ma tahaksin teada, kellest ja millest sina Tammerga kirjutada tahad? Sinitihasest. Kas sa teed luuletuse, muistendi või? Luuletuse. Rainer, kellest sina kirjutama hakkad? Puukoristajast hakkad kirjutama. Kas luuletust või muistendit või? Luuletust. Sina, Damiano? Varesest. Kas luuletus või jutt või näidet? Luuletus. Luuletus või jutt või? Jutt. Daniil, kellest sina kirjutama hakkad? Luuletus või jutt või muistend? Ja mida sina kirjutad kellest? Sabatihasest ja mida sa kirjutad? Juttu. Helena, kellest sina kirjutad? Tunttihasest kirjutad. Sina, Ines? Mida? Isabella? Mida? Sina, kellest? Leevikesest, luuletus, jutt, muistend. Ja sina? Rasvatihasest, luuletuse, juttu. Muistendi, väga kena, kui huvitav. Ja nüüd alustame, hakkame vaikselt kirjutama. Kirjutame pealkirjad ära ja tunni lõpuni on aega. Eestis ilus lind, siidisaba on see lind. Kui ma ärkan, näen ma tema aknast välja vaadates. Lendab, vaatab minu poole. Annan temale ma nime, võtan paberi ja pliiatsi ja kirjutan nime õigesti. Tema nimi on Mallikas, aga ta ei taha olla maasikas. Annan temale ma seemned, talvergi temalt kõht on tühi. Sinitihane, taivas siini ja päikese koolane. Ootan sind iga talveaeg, millal sa tuled mu aknale. Talvel külma ilmaga, terokosid panen maa. Rõõmsalt eksid teeta, minu sinitihane. Minul on jutuke, kuidas sabatihane sai pika saba. Ühel päeval lendas sabatihane majade juurde. Samal ajal tuli väike tüdruk majade juurde ja pani linnuseemneid maha. Tihane hakkas kohe seemneid sööma ega märganud tüdrukut hiilima. Tüdruk mõtles, et võtab tihase endale koju ikka, hiilis tihase juurde ja haaras sabast kinni. Õnneks tihane sai lendu ja pääses minema. Kui tihane koju jõudis, siis ta proovis sisse mahtuda, aga ei saanud. Siis märkas ta, et saba on pikem kui enne. Nii saigi ta endale pika saba ja sellise nime. Ütle, mina räägin Varesest. Räägi. Väga tark Vares. Vares on ilus olm, et kuigi nad ei ole väga palju Eestis, kui me saame veel näha seda ilus lind. Hall Vares, elas kord valge Vares. Talle meeldis kõik värviline ja särav. Vares nägi, et mingil majas on särava käevõru ja tahtis võtma seda, aga kõik aknad ja uksed olid kinni. Ta märkas, et katusel on ahjulõõm. Ta otsustas lennada sisse, aga kukkus maha tuha ja lennas ära juba Hallikas. Mul on luuletus puukoristajast. Puukoristaja on ilus lind, sinihalli värviga, kes leidub mind oma 3 lauluga. Kohata võib parkides ja metsades, pea alaspidi mööda puuronides. Söögiks tal on putukad ja seemned, nii terava nokaga sobivad ka herned. Kastega tihti elutseb, vaid Eesti mandri osas tegutseb. Levike eeles kodus ja Levike nägis supi ja ta hüppas borši ja Levike
keera ringi. Mina räägi rasva. Rasvatihane ei lähe rasva. Palju suuremaks ta kunagi ei kasva. Ta on ikka väike armas tihane. Ei lähe endas välja ega ole vihane. Hetkasseb semitsa ja mida panen mängu maja, lendab siiski. Ootab rasva, aga ta ei lähe rasva. Ei ole rasvane, on lihane, väike armas rasvatihane. Tuttihane paru širistatus paistab oma putiga eriti veeldas. Ole redel ja ilus keegi ütle sulle mitteelus. Oma metsatukad vaikselt puuksal laulab, marja vistal esined ja pullid. Väsiltsid puhkal oled rohkem talvelin, lõunamaalast nautima minna ei taha. Minu luuletus on tuvist. Minu lemmiklind on tuvi, nüüd ma selgitan teile oma huvi. Tuvi sama kiire ja kerge, lennust varbetest ta kiire, silmad uudishimust pungil. Tänaval ma tuvisid toidan, need pungil. Hoian tuvisid tänavapildil, näen kõikjal. Ma räägin nüüd rasvatihasest. Kuidas rasvatihane sai omale kollase kõhta? Rasvatihasel oli esimene värv on sinine. Rasvatihane lendas ja nägis päevalille, kus olid päevalille semled ja kärbes. Rasvatihasele see ei meeldinud. Rasvatihane karjus, et kärbes lendas ära. Rasvatihane lendas päevalille peale. Rasvatihane päevalille peal söönud päevalille semmed ja ta tahtis magada. Ta magas, siis ta ärkas ja nägis, et tal on kollane kõht. Selle päeval rasvatihasel oli kollane kõht. Väga tubli. Võib-olla rääkige midagi. Jelena, pane täpsu peale. Mulle meeldis seda projekt. Minule ka. Miks? Sest seal oli palju, siis me saime väga palju arulindudest ja väga palju nimesid ja see projekt on huvitav. Ja põnev. No midagi.